ดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในพิธีสาธยายพระไตรปิฎกนะครับ จัดขึ้นในงานสัมมนาพระธรรมวินัยรวมพลคนพุทธ เนื่องในเดือนวิสาขบูชาและวันอัฏฐมีบูชานะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเสวนาพระไตรปิฎกนะครับ เป็นการสวดพระไตรปิฎกยาวเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่ม น่าจะเป็นเรื่องที่ 3 Asappurusabhūmiṃ ca vo bhikkhave desessāmi sappurisabhūmiṃ ca taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Katamā ca bhikkhave asappurisabhūmi? Asappuriso bhikkhave akataññū hoti akatavedī asabbihī. Taṃ bhikkhave apaññātaṃ yadidaṃ akataññutā akataveditā kevalā esā bhikkhave asappurisabhūmi yadidaṃ akataññutā akataveditā. Sappuriso ca kho bhikkhave kataññū hoti katavedī Taṃ bhikkhave apaññātaṃ yadidaṃ kataññutā kataveditā kevalā esā bhikkhave sappurisabhūmi yadidaṃ kataññutā kataveditāti. Dvinnahaṃ bhikkhave na suppaṭikannaṃ vadāmi. Katame saṅghavinnaṃ mātu ca pitu ca ekena bhikkhave aṃsena mātaraṃ parihareyya, ekena aṃsena pitaraṃ parihareyya, vā sattāyuko vā sattajīvī, so ca tesaṃ uccātanaparimaddana āhanena paṭighajjheyya, tepi tatheva muttakarīsaṃ chareyyuṃ. Na tveva bhikkhave mātāpitūnaṃ kataṃ vā hoti paṭighātaṃ vā imissā ca bhikkhave mahāpaṭhaviyā bahūkatappamanāya mātāpitaro issarādhipaccerājje patiṭṭhāpeyya. Na tveva bhikkhave mātāpitūnaṃ kataṃ vā hoti kataṃ vā taṃ kissa hetu? Bahupakārā bhikkhave mātāpitaro puttānaṃ ābādhakā posakā imassa lokassa dassetāro. Yo ca kho bhikkhave mātāpitaro asabbesaddhāsampadāya samādapeti nivesepi patiṭṭhāpeti dussīle sīlasampadāya samādapeti nivesepi patiṭṭhāpeti maccariyāgasampadāya samādapeti nivesepi patiṭṭhāpeti dubbaññe paññāsampadāya samādapeti nivesepi patiṭṭhāpeti. Ettāvatā kho bhikkhave mātāpitūnaṃ katañca hoti paṭighātāti. Yathā kho aññataro brāhmaṇo yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅ Viriyañca kho ahaṃ dhamma na vadāmi, kāyasu caritassa vacīsu caritassa manosu caritassa anekavividhānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kiriyaṃ vadāmi. Evaṃ kho ahaṃ dhamma na kiriyavādī ca akiriyavādī cāti ahikkhattaṃ. Kho gotama upāsakaṃ magavaṃ gotamo dhāretu ajjhattakkhe pāṇupedaṃ saraṇaṃ gatanti. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho anāthapiṇḍiko gahapati bhagavantaṃ etadavoca: Katino kho bhante loke dakkhiṇeyyā taṇhā ca dānaṃ dātabbanti? Na ve bho gahapati loke dakkhiṇeyyā sekho ca asekho ca. Ime kho gahapati dve loke dakkhiṇeyyā ekā ca dānaṃ dātabbanti. Idamavoca bhagavā. Hitaṃ vattamanā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Sekho ca asekho ca imasmiṃ loke āhuneyyā yajamānānaṃ honti te ujubhūtā kāyena vācā uda cetasā, ekantaṃ yajamānānaṃ etadinnaṃ mahaphalanti. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā sārīputto sāvatthiyaṃ viharati pubbārāme vikkhāramātupāsāde. Tatra kho āyasmā sārīputto bhikkhū āmantesi: Āvuso bhikkhaveti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sārīputto etadavoca: Ajjhattasaññojanañca āvuso puggalaṃ desessāmi parittayuttasaññojanañca taṃ suṇātha sādhukaṃ manasi karotha bhāsissāmīti. Evaṃ āvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sārīputto etadavoca: Katamo cāvuso ajjhattasaññojano puggalo idhāvuso bhikkhu sīlavā hoti pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati ācāravaro ācārasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesu so iddhatthaṃ. Katamo cāvuso bahiddhā sañyojano puggalo? Idāvuso bhikkhu sīlavā hoti pātimokkhasaṃvarasaṃvuto viharati ācāravocanasampanno anomāsesu vajjesu bhayadassāvisamādāya sikkhati sikkhāpadesu. So aññataraṃ santaṃ cetovimuttiṃ upakappacca viharati. So kāyassa bhedā parammaraṇā aññataraṃ neva nikāyaṃ uppajjati. So tato chutā anāgāmī hoti anāgantā iddhatthaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso bahiddhā sañyojano puggalo anāgāmī hoti anāgantā iddhatthaṃ. Puna ca paraṃ āvuso bhikkhu sīlavā hoti pātimokkhasaṃvarasaṃvuto viharati ācāravocanasampanno anomāsesu vajjesu bhayadassāvisamādāya sikkhati sikkhāpadesu. So paramatthañceva nibbindāya virāgāya nirodhāya paṭipanno hoti. So bhavānañceva nibbindāya virāgāya nirodhāya paṭipanno hoti. So āḍḍhakkhayāya paṭipanno hoti. So lobhakkhayāya paṭipanno hoti. So kāyassa bhedā parammaraṇā aññataraṃ neva nikāyaṃ uppajjati. So tato chuto anāgāmī hoti anāgantā iddhatthaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso bahiddhā sañyojano puggalo anāgāmī hoti anāgantā iddhatthaṃti. Atha kho sambahulā samacittā devatā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā devatā bhagavantaṃ etadavocuṃ: Eso bhante āyasmā sārīputto pubbārāme vikālamātupāsāde bhikkhūnaṃ ajjhattasaññojanañca puggalaṃ deseti bahiddhāsaññojanañca. Hatthā bhante parisāsātu bhante bhagavā yenāyasmā sārīputto tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Idamavāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho bhagavā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva jetavane antarahito pubbārāme vikālamātupāsāde āyasmato sārīputtassa pamūkhe pāturahosi. Nisīdi bhagavā paññatte āsane āyasmā vimuddavā, cattārisampi muddavā, pañcāsampi muddavā, saddimpi muddavā, ārabbhato nitukkhaṇamattephi tiṭṭhati, na ca aññamaññaṃ byāpādentīti. Na kho panetaṃ sārīputta evaṃ gattabbaṃ. Idheva kho sārīputta tāsaṃ devatānaṃ tathā cittaṃ bhāvitaṃ, ye gatā devatā dasapi muddavā, te na ca aññamaññaṃ byāpādenti. Tasmātiha sārīputta evaṃ sikkhitabbaṃ: Santindriyā bhavissāma, santamanasāti. Evañhi vo sārīputta sikkhitabbaṃ santindriyānañhi vo sārīputta santamanasānaṃ santaṃ eva kāyakammaṃ bhavissati, santaṃ vacīkammaṃ, santaṃ manokammaṃ, santaṃ ye upahāraṃ upaharissāma sabrahmacārīsūti. Evañhi vo sārīputta sikkhitabbaṃ. Anassuṃ kho sārīputta aññāpittiyā paribbājakā ye imaṃ dhammapariyāyaṃ na asosunti. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā mahākaccāno varaṇāyaṃ viharati kaṭṭhamakathīre. Atha kho ārammaṇato brāhmaṇo yenāyasmā mahākaccāno tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmatā mahākaccānena saddhiṃ sambodhi sambodhaniyaṃ padaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho ārammaṇato brāhmaṇo āyasmantaṃ mahākaccānaṃ etadavoca: Kho nu kho vo kaccāna hetuko paccayo yena khattiyāpi khattiyehi vivaḍḍhanti brāhmaṇāpi brāhmaṇehi vivaḍḍhanti gahapatikāpi gahapatikehi vivaḍḍhantīti. Kāmarāgabhivīlīnapariyuṭṭhānañca sānahetuko brāhmaṇakhattiyāpi khattiyehi vivaḍḍhanti brāhmaṇāpi brāhmaṇehi vivaḍḍhanti gahapatikāpi gahapatikehi vivaḍḍhantīti. Kho pana bho kaccāna hetuko paccayo yena samaṇāpi samaṇehi vivaḍḍhantīti. Diṭṭhirāgabhinivesavidhibandhaparikkhetapariyuṭṭhānañca sānahetuko brāhmaṇasamaṇāpi samaṇehi vivaḍḍhantīti. Atthi pana bho kaccāna kotthi yo kasmiṃ yo imañceva kāmarāgabhinivesavidhibandhapari imassa ditthirāgābhinivesavinibaddhapariyekhāpariyuṭṭhānajjoṭānaṃ samatikkanto. Evaṃ vutte ārāmadando brāhmaṇo uṭṭhāyāsanā ekaṃ saṅghuttarasaṅghaṃ karitvā dakkhiṇaṃ cārumaṇḍalaṃ paṭhaviyaṃ abhihatvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā tiṭṭhantuṃ udānaṃ udānesi: Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo hi so bhagavā imañceva kāmarāgābhinivesavinibaddhapariyekhāpariyuṭṭhānajjoṭānaṃ samatikkanto. Imañca ditthirāgābhinivesavinibaddhapariyekhāpariyuṭṭhānajjoṭānaṃ samatikkanto. Abhikkhantaṃ kho kaccāna, abhikkhantaṃ kho kaccāna, seyyathāpi kho kaccāna nikucchitaṃ vā ucchuccheyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā therā paccudāvāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhantīti. Evamevaṃ bhūtaṃ kaccānena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ kho kaccāna taṃ bhagavantaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṅgavaṃ kaccāyano dasesu ajjhattamevaṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Ekaṃ samayaṃ āya mahākaccāno mathurāyaṃ viharati buddhavane. Atha kho kaccāyano brāhmaṇo yenāyasmā mahākaccāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmā mahākaccāyena saddhiṃ sambodhiye. Ekamantaṃ nisinno kho kaccāyano brāhmaṇo āyasmantaṃ mahākaccānaṃ etadavoca: Sumametaṃ kho kaccāna, na samano kaccāno brāhmaṇe jinne vuḍḍhe mahallake atthakate vayo anupaṭṭhe abhivādeti vā paccutteti vā āsanena vā nimanteti. Tattha idaṃ kho kaccāna, tatheva na hi bhavaṃ kaccāno brāhmaṇe jinne vuḍḍhe mahallake atthakate vayo anupaṭṭhe abhivādeti vā paccutteti vā āsanena vā nimanteti. Yadidaṃ kho kaccāna, na sammajjanevāti. Atthi brāhmaṇa, tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena buddhabhūmi ca akkhātā aharabhūmi ca buddho Sandiṭṭhiko vā anāvuṭiko vā vūsariko vā jātiyā, so ca kāme paribhuñjati kāmakañjā vasati kāmapariḷāhena pariñjayati kāmavitakkehi gacchati kāmapariyesanāya utsukko. Atha kho so bālo na thero tveva saṅghaṃ gacchati, gahaṭo cepi brāhmaṇo hoti yuvāsu sudārakesu upaddena yovvanena samannāgato paṭhamena vayasā, so ca na kāme paribhuñjati na kāmakañjā vasati na kāmapariḷāhena pariñjayati na kāmavitakkehi gacchati na kāmapariyesanāya utsukko. Atha kho so paṇḍito thero tveva saṅghaṃ gacchatīti. Evaṃ buddhe kaṇḍarāyano brāhmaṇo uṭṭhāyāsanā ekaṃ saṅghuttarasaṅghaṃ karitvā gahaṭānaṃ sataṃ bhikkhūnaṃ pāṇe sirasā vadati: Uṭṭhāpavanto buddhabhūmiyaṃ titā gahaṭā mayaṃ gahaṭabhūmiyaṃ titāti abhikkantaṃ bhūtacchāna upassakaṃ maṅgavantaccānodāresu ajjhatakkhe bhānuvetaṃ saraṇaṃ gatanti. Yasmiṃ bhikkhave samaye dūrā balavoto honti rājāno, tasmiṃ samaye dubbalā honti. Tasmiṃ bhikkhave samaye rañño nabhāsu hoti, atiyātuṃ vā niyātuṃ vā paccantimevā janapade anusan sukhāya devamanussānañca dvinnahaṃ bhikkhave micchāpaṭipattiṃ navante vicikicchāya pabbajitassa vā. Gīhi vā bhikkhave pabbajito vā micchāpaṭipanno micchāpaṭipattādikaraṇahetunā rāgako hoti. Yāyaṃ dhammaṃ kusalaṃ dvinnahaṃ bhikkhave sammāpaṭipattiṃ vaṇṇehi gihissa vā pabbajitassa vā. Gihī vā bhikkhave pabbajito vā sammāpaṭipanno sammāpaṭipattādikaraṇahetunā rāgako hoti. Yāyaṃ dhammaṃ kusalanti ye te bhikkhave bhikkhū duggahitehi suttantehi byañjanapaṭirū